إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin, jamaah Jumat, mamuare simata riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa min ayatihi," saisa ipole ri tanra akuasangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "an khalaqa lakum min anfusikum azwajan." Engkaki napancaji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri gau engkanna mappasa-pasangeng. "Litaskunu ilaiha," sarekkoammengngi engkaki peneddingiwi riasengnge atennangeng. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Makkotopa naritu napancajiwi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna iyewe allibinengengnge assiamase-masengeng, sipammase-maseki. "Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun." Majeppu ri lalenna iyewe engka mancaji tanra akuasangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, liqaumin yatafakkarun, lao ri tau simata pakkegunawi pikiranna sibawa madeceng. Alhamdulillah, iyewe ulengnge selepas bulan Ramadan, tamai uleng Syawaleng, kemudian kita banyak melihat mega dita, ya, acara pernikahan. Banyak kemudian kita lihat tenda-tenda perkawinan, pernikahan, ya, terutama idi Ugie. Itu banyak melangsungkan itu. Ini di antara hal atau nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada sebagian umat Islam. Dan kita doakan, mamuare napabbarakkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pernikahan yang dilangsungkan oleh umat Islam. Nekia, yang paling penting kita bahas di bulan ini, iyanaritu yang berkaitan dengan keyakinan. Saisai di antara saudara-saudara kita, sulessuretta, umma sellengnge, terutama idi Ugie, napapperi-periwi narekko menengnge engka melo napugau pada-padanna iyewe abottingengnge. Napapperi-periwi napigau'i di uleng Syawaleng. Sebab dia meyakini nasaba narekko labe'ni iye ulengnge, mattama'ni tu riasengnge uleng taccipi. Dan ini adalah keyakinan tomatoa-tomatoatta riolo. Dan ini nalawi appemmaliang orang-orang tua kita terdahulu. Dan itu masih senantiasa diwariskan dari generasi ke generasi. Yang ini menjadi keyakinan dan kita tidak tahu makkeda apa sebabnya nappemmaliang. Nekia iyaro keyakinan atau pappasenna to riolota yarega tomatoatta. Dan pilihannya engka pappasenna tomatoatta, engka to pappasenna agamata. Engka adanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka to adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka akorang, engka haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian dipasiolongi. Apakah benar engka diaseng uleng taccipi? Yang pertama, makkeda iyaro sininna wettue appancajingenna maneng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. 12 bulan ini, ya, berikut dengan hari-harinya dan waktu-waktunya, itu adalah ketentuan yang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallah isna asyara syahran fi kitabillah." Na iya abbilangenna ulengnge ri lalenna sitaungnge iyanaritu 12 uleng. Iyaro pura mattentu ri kitta'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian, de'gaga seddimo aya' yarega haddese' majjello makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala itu memberikan pengecualian dari 12 bulan ini. Makkeda engka diaseng uleng taccipi, engka diaseng uleng iyewe. Tidak diberikan keterangan tentang itu. Nah, de'gaga wedding pattentui makkeda iyewe ulengnge mabbarakkai, iyewe ulengnge mabbarakkai, iyewe wettue mabbarakkai, iyewe wettue wettu macilakai, sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian, narekko engka meloki mappigau, maka semua waktu ini Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan baik. Ditani mani bawang wettutta. Kita lihat kesempatan, waktu-waktu yang memungkinkan keluarga bisa berkumpul. Adapun kemudian baik atau esso macilaka, ya, itu tidak ada ketentuan yang datang baik dari Al-Quran maupun dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pattentui. Maka kemudian iyaro maladde diakkitaurang. Ya, dalam hal ini nasaba mattamai ri haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "At-tiyaratu syirkun. At-tiyaratu syirkun. At-tiyaratu syirkun." Wekkatellu napakkuling Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda iyatu diasengnge tiyarah appadduangeng. At-tiyarah appadduangeng. At-tiyarah appadduangeng. Aga diaseng at-tiyarah? Narekko engka keyakinatta, kita meyakini berkaitan dengan waktu, berkaitan dengan benda, berkaitan dengan sewwa-sewwa, lalu kemudian kita yakini makkeda iyewe papolewi acilakang. Ini dapat menimbulkan kesialan, maka kemudian itu termasuk at-tiyarah. Maka ini tidak boleh. Makkeda iya narekko mappigau'ki, mappabbottikki di uleng taccipi iyewe, maka kemudian, ya, tuli mapipi matu dalle'na to bottingnge. Yarega napallasa-lasangngi narekko jajiangngi ana' mapallasa-lasangngi. Atau kemudian de' namagello laona dan sebagainya. Maka ini masuk dalam at-tiyarah, dan tiyarah itu adalah kesyirikan, tama ri tujunna appadduangengnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "La adwa wa la tiyarah." De' gaga lasa lele, de' to gaga tiyarah. Makkibettuangngi makkeda de' gaga diaseng lasa lele yarega penyakit menular, tidak ada. Artinya kita harus meyakini makkeda de' gaga lasa napalele alena. Tidak ada penyakit yang berkuasa menularkan dirinya kepada orang lain. Nekiya Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pattentui yarega pueloi untuk kemudian penyakit itu menular. Dan itu sering kita lakukan, seddi bola, ya, misalnya penyakit tertentu, engka nasesa satu atau dua anggota keluarga, atau seddi kampong, ada yang tersisa satu atau dua kepala keluarga, ya, dan sebagainya. Tidak semuanya terkena. Ini menunjukkan makkeda, ya, bahwa penyakit itu tidak memiliki kekuasaan untuk menularkan dirinya. Ini keyakinan kita. Akan tetapi napuelopi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkometoro diasengnge at-tiyarah. Tidak ada tiyarah. Bahwa waktu menghasilkan kesialan, degaga dalele. Bahwa sesuatu menghasilkan kesialan, engka pa dalelena. Maka barang siapa yang meyakini dan mengait-ngaitkan kesialan, makkada macilakawi dan sebagainya, nasaba mappigau'i di uleng iyewe, wettu iyewe, jam sekian, dan sebagainya, atau dia mendapatkan keberkahan berkaitan dengan waktu-waktu yang dia yakini yang tidak ada dalilnya, iyapa tu namelo aga asenna melangsungkan akad pernikahan di atas jam 10. Sienrekengngi naseng dalle'na dan sebagainya. Dan kita banyak melihat itu. Yatopa de mapepe'i wettu loroe, lalu kemudian dia baru mau melangsungkan akad pernikahannya. Ini keyakinan, makkedaki pole tegai, kecuali kemudian mappasikenna-kennami. Maka kemudian ini sangat penting bagi kita, nasaba narekko de nasussaiwi atuo-tuongeng linota, lalu kemudian pakkutana matti resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin, jamaah Jumat, mamuare rimasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nekia memang, nasaba iyewe tuli diangkalingani, mungkin kita sudah mantap. Akan tetapi bisikan, ya, makkeda akkalitutu memang, akkalitutu ko, nasaba ini memang terkadang terjadi. Ka memang metto diaseng. Sehingga kemudian kita napoleki abata-batang. Muncul keraguan, muncul was-was. Makanya napatterui denre haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Wa ma minna illa." Rimunri purana makkeda Nabitta, makkeda iyatu tiarae masuk dalam kesyirikan, "Wa ma minna illa." De'gaga pole ridi iye manennae, sangadinna pada napole manekki riasengnge was-was, bisikan-bisikan syaitan. Makkeda magi narekko kejajiangngi. Bagaimana kalau betul-betul terjadi? Bisikan itu datang. "Walakinnallaha yudhibuhu bittawakkul." Nekiya was-was ini napateddengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba aga? Tawakkal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappesonaki lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan coba tapikkirikiwi. Misalnya kita mappasawa'ki, taulle matinro di pasawa'e. Padahal de' disisseng pilotna. Kita tidak baku kenal. Akan tetapi kita yakini makkeda iye paluttui kappala tuttue memang kerjaannya pura naggurui, pura nassikolai. Dan dia melakukan itu dengan, ya, keahliannya. Sehingga kemudian kita merasakan ketenangan di atas pesawat. Bagaimana mungkin orang-orang yang kemudian napasanrei urusanna lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lalu kemudian dia merasa tidak tenang. Yang menciptakan dirinya Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yang mappunnangi sininna sewwa-sewwae Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yang matoro'i sininna sewwa-sewwae Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Iyappunna elo Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, narekko napueloi jaji, narekko de' napueloi de' najaji. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wa'lam, issengngi, annama asabaka lam yakun liyukhti'ak." Makkeda iyaro pura napattentui Puang Allahu Ta'ala, iya muputotoe kennako majeppu de' mulle lesseri. "Wa annama akhta'aka lam yakun liyusibak." Makkeda iyaro pura napattentui Puang Allah Ta'ala, mestiko nakenna, aga senna, na iya pura napattentui Puang Allah Ta'ala, de' nakennako majeppu, tidak mungkin kemudian musibah itu menimpamu. Maka ini adalah ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, mesti kemudian semua itu menjadikan kita yakin, bertawakal, menyerahkan urusan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mateppe'ki, appasanreki lao Puang Allah Ta'ala. Narekko mateppe'ki, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." Komi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mappesona mappasanre tau mateppe'e. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa may yatawakkal 'alallah," nigi-nigi tau bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "fahuwa hasbuh." Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ini cukup baginya. Dipaggenne'i sininna kekuranganna. Dipassokkui, dipasiruntu'i sininna akkattana. Nasaba magai? Bertawakal kepada yang menciptakan, yang memiliki, dan yang mengatur segala sesuatu. Wa ma lana la natawakkal 'ala Allah. Maka kenapa kemudian kita tidak bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Berkaitan dengan uleng taccipiewe, maka kemudian lewat bulan Syawal, masagena wettue. Lalu kemudian keluarga bisa berkumpul. Lalu kemudian sesuatu yang kita butuhkan dari harta memang sudah masagena, maka lakukan. Apa yang menghalangi? Kecuali kemudian itu adalah was-was, bisikan-bisikan yang mungkin terjadi, mungkin juga tidak terjadi. Dan kemudian degaga elo ulleta ri tujunna iyewe masalah. La haula wala quwwata illa billah. Maka degaga elo ulleta sangadinna elo ullena maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kemudian was-was ini muncul, taparessa pemeng niatta. Kada magello moga niakku. Lalu kemudian kita lihat kembali cara kita. Makkeda magello mo bateku. Kalau niat dan cara sudah bagus, tapatterui dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga napuelo Puang Allah Ta'ala jaji, jajiwi. Aga napuelo Puang Allah Ta'ala de najaji, de najaji. Maka bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat, ya, mamuare ri masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalitutuki dalam hal akidah ini. Maka pelajarilah dengan baik. Makanya narekko engka masigi, lalu kemudian ada pengajian terutama tentang tauhid, akidah, maka sempatkan waktu untuk kemudian duduk mendengar. Dalam hal akidah dan tauhid ini, narekko salaki, itu kemudian dampaknya suruga sibawa neraka. Ya. Narekko madecengi appassewwatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dena masolang, walaupun kemudian dosa kita banyak, weddingi naddampengeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makko mataro sibalikna, makkeda namo pekkoga bate, gellona bateta makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, akan tetapi tauhid ini rusak, masolangi appassewwangnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, majeppu degaga naterima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapuri paleki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalitutuki, nasaba iyatu passabari rupa tauwe tama ri neraka duang rupa. Mamulanna iyanaritu appaduangeng. Maduanna iyanaritu adorakang. Iyewe appaduangengnge tama'i ri tujunna adorakangnge. Akan tetapi, kesyirikan ini tama'i ri neraka, mannennungengngi ri lalenna neraka. Maka de Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man mata," nigi-nigi to mate, "wa huwa yad'u lillahi niddan," rigo engkana mappaddua lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aja tabayangkai makkeda mappaddua engka patu di bolata disompa. Aja tabayangkangi makkeda mappaddua engka olokolo atau sesuatu yang kita sembah selain daripada Allah. Tapi keyakinan kita bergantung kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada benda-benda yang mungkin engka mopi okko di bolata, engka mopi boco-bocota, engka mopi tappita yang kemudian kita yakini bisa mendatangkan manfaat dan mudarat, engka mopi aga senna awo siruntu'e lappana dan sebagainya, engka mopi batu-batu yang kemudian kita yakini semua itu dan hal-hal yang lain. Maka weddingngi muttama ri tujunna appadduangengnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ini sementara, cinampe, leppa-leppangemmi. Lalu kemudian kita habiskan umur kita hanya untuk sesuatu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala juga tentukan. Dipake iyaro, yarega de to, de dipakewi, Puang Allah Ta'ala mappattentu. Maka kemudian bersihkan diri kita, rumah kita, keluarga kita dari segala bentuk kesyirikan. Adapun dosa-dosa besar, narekko napueloi Puang Allah Ta'ala naddampengengngi. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Na iya Puang Allah Ta'ala de naddampengengngi dosa appadduangengnge. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Nekia dosa ri lainna ritu naddampengengngi lao ri tau napueloe. Mamuare kaki simata jagaiwi iyewe appassewwangnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tentu dengan cara ipadecengiwi paddissengetta ri tujunna tauhid secara khusus dan akidah secara umum. Mamuare pada engkaki kemudian lisuki lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan radiyatan mardiyah. Napureki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ansuril Islam wal mustada'afina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana al mustada'afina fi Filistin. Allahumma alaika bil yahudil kafar. Allahumma zalzil min tahti aqdamihim. Allahumma zalzil min tahti aqdamihim. Allahumma rudd alaina Masjidal Aqsa raddan jamila. Allahumma ansuril Islama wal muslimina fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.